Sebab ambo duk royak nak minggu lah. Nah, semaye ni adolah nok dikatoke jago semaye ni, hok ulamo tafsir, hok besar-besar gak tigo perkaro lah, walhal banyok lagi. Dale tigo perkaro ni penutung ialah yang pertamonyo kito semaye keno ngan belajar. Nah, keno belajar melalui belajar ngan caro depe, ngan caro lesok, tak dok apo lah. Keno belajar, keno belajar. Yang keduonyo kito semaye sokmo, jange tinggal-tinggal. Susoh payoh sakit deme setaro mano ngan semaye, jange duk tinggal. Selamo mano yang kito ado akal, selamo tulah kito jange tinggal. Yang tigonyo nok namoke pehero semaye lagi, kito semaye dale waktu. Jange duk semaye subuh pukul 7, deh, asar semaye pukul 7, ngorek gi capur dengan isyo, zohor wak tak karik dengan tidur dengan apo gi kacuh dale asar. Jange wak lagu tu. Ore panggil namo kato kito tak masuk semaye dale waktu. Deh, ha, tu baik di antaronyo kito mari sambung, ha, dale bab semaye rukun 13 tu. Rukun 13 tu sementaro, deh, ambo nok baco kitab tu, nok baco sokmo lah, nok wi penonton atau ambo sendiri tu buleh kito ingat kato semaye 13 rukun ni sebagai kito jadi ceroh buleh bile soso hok atau 13 rukun tu. Deh, baiklah. Yang pertamonyo 13 rukun tu penutung ialah yang pertamonyo niat. Deh, niat tu makno dale hati lah. Yang keduonyo takbiratul ihram. Yang tigonyo berdiri betul. Deh, yang keempatnyo membaco Fatihah. Yang kelimonyo rukuk serto tomakninah. Nah, yo keno buh gak tomakninah tu. Yang keenamnyo iktidal serto tomakninah. Deh, yang ketujuhnyo sujud duo kali. Tu duk bile hok rukun tu. Yang kedelapenyo duduk antaro duo sujud. Yang kesemilenyo membaco tahiyat akhir. Deh, ha, yang ke-10 selawat akan Nabi dale tahiyat akhir. Yang ke-11-nyo duduk bagi tahiyat akhir. Yang ke-12-nyo sale yang pertamo. Yang 13-nyo tertib. Tu penutung yang dikasihi semuo, rukun hok mesti kito buat keno wi keno tu. Deh, samo ado buate dan katoe. Yo bagi tubik tigo pulo, ado hok jenih katoe, ado limo. Hok buate ado ne. Hok baso mari dale hati ado duo. Deh, hok rukun qauli ado limo tu, hok ambo nok bile pulo sekali lagi. Duk bile nak minggu tu supayo nok wi jadi kito tu terikat, terkemah, nok wi kito tu napok sungguh kato ning rukun, ning sunat, ning sunat aihoh, ning sunat ab'ad. Pah rukun qauli hok ado limo tu, yang pertamo takbiratul ihram. Yang keduonyo, deh, membaco Fatihah, takbiratul ihram, yang keduo membaco Fatihah. Yang tigo membaco tahiyat akhir. Yang keempat selawat Nabi dale tahiyat akhir, yang kelimo sale yang pertamo. Tu hok baso tubik pado mulut. Sabit limo-limo ni yo tertubik daripado, deh, tubik pado mulut kito lah, tertakluk pado sifat samok yo baso kito keno dengar. Deh, apo tu rukun hok buate ado ne. Berdiri betul, rukuk duo. Iktidal tigo. Sujud duo kali, empat. Duk antaro sujud limo. Deh, ha, pah yo kene tu, cubo penutung jawab so. Ha, yo kene keno ko gapo? Ha, nok tanyo sapo dio? Tanyo Mah Kak Uk, nyo Mah Bek Uk lah. Lagu mano Kak Mah? Oh, yo titah homo yo ya. Yo kene gapo? Cubo, deh, ha, cubo apo namo ni? Ha, tulih. Ha, di dale kito duk tengok tu. Deh, ha, yo kenenyo Bek Uk. Tidok Tok Haji Maim mari. Ha, yo kenenyo duduk bagi tahiyat akhir. Jawab selalu deh. Ha, tu keno wi ado tek wi panda. Yang kenenyo adolah di antaronyo duduk bagi tahiyat akhir. Keane-ane ni yo tubik pado anggoto kito. Anggoto kito duk buat lah. Deh, tertakluk pado sifat basar je tu, baso napok tengok. Ha, deh. Pah duo rukun, duo lagi tu, ore panggil hok baso mari pado hati, iaitu ado duo, tertib ngan niat. Sabit keduo-duo ni, hok tubik pado hati kito ni. Tertakluk pado sifat ilmu, yo baso kito keno tahu hok ni ni. Ha, deh, tu rukun 13. Pah nok bile sunat ab'ad pulo. Sunat ab'ad ni ado lape. Berdiri bagi kunut, diri baco kunut. Selawat Nabi dale kunut. Nah, pah tu selawat di dale kunut. Pah yang kelimonyo duduk tahiyat awal. Yang keenamnyo baco tahiyat awal. Yang ketujuhnyo selawat Nabi dale tahiyat awal. Yang kelape, ha, yang kelape. Ha, derah. Yang kelape penutung. Ya, yang kelape. Yang kelape ialah di antaro membaco, dah, membaco selawat dale tahiyat akhir. Selawat keluargo Nabi dale tahiyat akhir, wa ala ali sayyidina Muhammad. Ning sunat abak lape. Saning rukun semaye 13. Dah, hak ni sunat abak lape. Hok tinggal lagi ni sunat hai'ah habih dah. Ambo beraso rama lagi ore duk semaye tak leh bile rukun semaye. Rama lagi ore semaye tak ingat sunat ab'ad hok mano. Hok mano hai'ah, hok mano rukun. Nilah penutung dah. Kito ambik lah maso lebih kure seje, tiap-tiap male Khamih, ambo nok kecek mako semaye sokmo. Ni bab niat tak habih lagi, buleh jadi male ni tak habih lagi ni. Tapi tak apolah, tak ado gaduh di mano doh. Nok wi napok wi sungguh. Pasal ambo beraso li rama lagi lah yang duk semaye tunggi-tunggak, hok mano ab'ad, hok mano hai'ah, hok mano rukun. Ambo nak tiap-tiap male Khamih ambo nok baco, ambo nok perangat sokmo-sokmo. Wi caci demo tulih dale tu demo tepuah dah weh, baru nok beradu. Napok dak beok? Dah. Ha, beok keno ambik besa hati bena. Namo naik sokmo beok kamah dah. Sebab yo kato dio duk tengok sokmo. Ha, yang lain pun dah, ambo terimo kasih buke duo ni sajo duk tengok, rama sapa 1,800 ore. Ha, yang lain pun ambo ambik bahagie samo lah. Ucap terimo kasih, hok demo duk wi sale gapo, waalaikumsalam lah. Ha, hok demo duk komen duk gapo tu deh. Ha, ado semuolah yang ambik bahagie samo pado male ni. Ha, kito masing-masing lah penuntut semuo, kito ambik berat hati lah ngan semaye. Ha, supayo kito nok buleh make semaye ni lepah pado mati. Di dale dunio ni so, ore semaye molek, mako semaye tu duk jago dio tak jadi serabut, tak jadi kijo bendo derako dengan Allah. Masuk dale kubo, lepah sekso kubo. Maso timbe-menimbe di akhirat esok berat kebajike. Tigo doh. Pah jemak jale atah jemate sirat, cepat supo kilat menyamba. Pak doh. Yang kelimo, bilo masuk dale syurgo, Tuhe akak darjat. Ning kelebihe ore semaye, jago semaye. Semaye molek sungguh, come sungguh. Ha, disabit kito nok wi masuk dale semaye wi ore molek, semaye masuk kito jago semaye, masuk dale kito semaye, ore ken pero semaye. Ha, bilo kito semaye semace lagu tu, sebut dale hadih limo perkaro. Di dunio ni kito tak serabut, sebab semaye duk jago kito. Masuk dale kubo, kito tak keno sekso kubo. Yang tigo, timbe amale berat. Yang keempat, jale jemate siratal mustaqim dengan cepat, dengan bangat, banding supo kilat menyamba. Lah, lah, balik sano. Yang kelimo, bilo kito masuk dale syurgo penutung, Tuhe akak darjat kito. Pangkat kito, darjat kito dengan sebab kito duk jago semaye. Nilah. Dah, sebab tulah kito keno ambik berat hati dengan semaye. Ha, tu di antaro rama lagi lah ore tak panda bezo hok mano ab'ad, hok mano hai'ah, hok mano rukun. Ha, mako tiap-tiap male Khamih, ambo nok perangat sokmo ni supayo nok tane dale hati, nok wi napok hok mano ab'ad, hok mano hai'ah, hok mano rukun. Insya-Allah. Ha, ni kito masuk caro dale kitab pulo. Bismillahirrahmanirrahim. Dan martabat yang keduonyo. Ha, ni martabat makno kelah yang keduo. Kito keno hundur sikit. Sebab kito ngaji awal bau niat ni, yo kato ado pak martabat. Deh, hok niat kito mai dale hati hok kito duk semaye tu, yo tubik pak kelah semuo. Ha, dale pak kelah tu, hok kelah yang tamo tak menyato lah, lepah doh. Mado dengan kosad. Aku semaye, tak apo doh. Hok tu masuk dale semaye sunat mutlak. Pah sunat mutlak yo bile berapo doh baru ni. Sunat tahajud pun masuk, sunat wuduk pun masuk, sunat tahiyatul masjid pun masuk. Dah ke? Ha, lagi pulo sunat apo namo ni, sunat tasbih pun masuk. Masuk dale sunat mutlak. Ha, bilo masuk dale sunat mutlak, tak nati kito takyin dek belake. Mado dengan kito kato, aku semaye. Sunat mutlak, sunat tidak kait dengan waktu, tak ado kait dengan sabab. Hok tu mado ngan niat so makno kosad. Ha, deh hok kito ngaji minggu kemare. Ni kito mari male ni pulo, kito mari tengok martabat yang keduo ni, gapo atik. Hok nok masuk dale wajib yang kito keno niat. Ha, oleh demikian tu kito tengok. Yo katonyo dan martabat yang keduo, iaitu martabat yang keduo ni, Semaye yang memadai dengan qasar dan ta'yun. Ha, hok ni ado duo kelah lah. Hok kito ngaji male kemare, mado ngan qasar. Mado ngan kito niat diri semaye, zat semaye yo. Jadi hok martabat yang keduo ni, nok qasar dan ta'yun. Nok ado duo dale takbir, baru soh. Arti kalu ado so qasar sajo, tak soh. Ha, baik, tengok pulo. Artinyo, arti qasar dan ta'yun ni gapo? Ha, yo katonyo, meniat akan zat semaye tu qasar, makno aku semaye. Tu qasar. Ha, deh, tu qasar. Dan yang keduonyo, meniat akan waktunyo, waktu semaye. Ha, tu ta'yun tu. Atawo sababnyo, deh, sabab hok kito semaye, sabab apo? Napo? Ha, sabab tu kito royak doh, ni ado duo. Ado sabab mutaqaddim, ado sabab mutaakhir. Sabab mutaqaddim, sabab duk dulu. Ha, sabab duk dulu. Sabab mutaakhir ni sabab yo duk alik belake. Ha, jadi hok martabat yang keduo ni, nah, kito semaye ni tak mado dengan qasarnyo. Nah, tak mado dengan qasar. Keno gi bubuh ta'yun gatik. Ha, ta'yun tu keno pado waktu atawo sabab. Ha, jadi keno ado duo pekak deh. Ha, nanti yo nok misal. Terbaik. Deh, ha, yo kato keno. Iaitu, deh, apo namo ni, semaye hok kelah nombor duo mado qasar dengan ta'yun ni. Tiap-tiap semaye sunat mempunyai waktu. Tiap-tiap sunat semaye hok ado waktu. Nah, bilo kito semaye tu keno ado qasar dengan ta'yun. Nah, ha tu ore panggil tiap-tiap semaye yang ado waktu. Jadi tak mado lah ngan aku semaye sajo, tak jadilah. Keno buh waktu dio lah. Ha, ni kelah nombor duo deh. Atawo kato dionyo mempunyai sabab. Atawo semaye sunat tu mempunyai sabab. Yo ado sabab, ado kih. Ha, deh, ado sabab, ado kih. Kemudie hok ni kalu kito gi semaye tak bubuh sabab dio gak, tak soh lah. Keno bubuh sabab gapo? Ha, sabab kih kito kato semaye gano bule, gano matohari. Ha, tu sabab tu. Kalu kito gi kato sajo aku semaye sunat gerahano, tak soh. Sebab tak ado bubuh gerano bule ko gerano matohari. Ha, tu sabab dio tu deh. Ha, tu nanti tengok yo misal. Baik. Ha, dio katonyo, deh, apo namo ni, tiap-tiap semaye sunat mempunyai waktu atawo mempunyai sabab. Misal gapo? Misal hok semaye mempunyai waktu. Nyatonyo seperti segalo sunat rawatib. Nah, sunat rawatib. Deh, hok minggu kemare tu ado penonton tanyo. Sunat rawatib ni kure-kure nok niat setaro mano? Ha, jadi hok kito mengaja minggu kemare tu, tak dok bubuh lagi lah, tak dok misal lagi sunat rawatib. Kerano sunat rawatib ni yo keno ado qasar dengan ta'yun. Nah, hok kito kato semaye, niat zat semaye sajo, hok tu keno pado sunat mutlak. Hok tu lepah tak nok bekecek doh. Hok nok bekecek male ni nok royak kato, hok kelah nombor duo ni, nok soh semaye keno ado qasar dengan ta'yun. Qasar tu sebut diri zat semaye. Nah, ha, ta'yun tu keno sebut waktu atawo sabab. Pah dale kitab ni yo misal, semaye yang mempunyai waktu, deh, keno kepado gapo? Ha, lalu dio misal kato, seperti segalo sunat rawatib. Sunat rawatib ni sunat hok kapik fardu. Neh, hok kapik fardu, fardu duk tengoh. Ha, ado awal, ado belake. Neh, dale semaye limo waktu tu, baiklah kito kato subuh, zuhur, asar, maghrib, isyo. Hok limo waktu ni, hok tak dok kapik fardu, iaitu keno kepado asar dengan subuh. Ha, hok ni tak apolah. Kalu kato sajo aku semaye sunat subuh, tak apo doh. Tak dok buh ba'diyah, qabliyah pun tak dok apo doh lah. Sebab yo tak dok kapik yo tu, subuh yo ado awal. Deh, asar pun yo ado awal jugo. Alik belake selepah pado semaye asar tak dok doh. Ha, hok ni ore panggil masuk dale sunat. Nah, hok takdok bubuh qabliyah, ba'diyah, takdok apo doh lah. Sebab dio takdok duk gi gu ngan mano-mano doh dio. Iaitu keno kepado subuh denge asar. Deh, ha, tu baik. Pah tu sunat rawatib ni, kada mano nok wi buh dio, nok wi soh kato dio. Ha, lalu tu dio katonyo. Deh, seperti segalo sunat rawatib. Dan sunat gerahano. Sunat gerahano ni, dio misal hok sabab. Padahal sunat mempunyai sabab ni banyok. Tapi yo kito tak misal sunat gerahano. Ha, sunat ore kawin, ha, sunat sabab jugo. Sunat wuduk, ha, sunat sabab jugo. Tapi yo misal sini, hok sunat, hok kelah nombor 2, kito nok mado qasar denge takyun ni, keno kepado sunat rawatib denge sunat gerahano. Ha, deh, sunat gerahano, kato dio gerahano matahari dan gerahano bule. Ha, deh. Ha, tu baik. Ha, kemudie dio nok misal. Seperti diniatnyo. Makno kito lafaz lah dulu. Niat-niat dale hati. Deh. Ha, niat dale hati. Ha, kito berlafaz dulu, usalli. Usalli setengoh-setengoh demo tokse, belah lah demo tokse tu. Kito ni kito keno ambik sokmo sebab usalli masuk dale sunat. Sebab kito nok tulung hati. Deh, ha, nok tulung hati. Kito sunat berlafaz dulu supayo hati tu mudoh jago, hati tu mudoh khabar. Ado setengoh pulo, kito usalli ni supayo nok lepah pado waswas. Ado setengoh pulo usalli ni satu kaum kato wajib. Pah kito nok jago dio, hok kaum kato wajib, sunat kito berlafaz. Ha, hok demo tokse tu bedo semato, hok tu belah lah ke demo tu. Deh ke? Ha, tu baik. Kemudie dio nok misal sunat rawatib, sunat mempunyai waktu ni. Yo wak usalli dulu kalu kito nyo rajin. Bagi demo hok nobe betul tak apo weh, pop, pong, keno selalu doh. Supo demo ngaik ike ke, pak, pong, buleh setok lalu. Kito ni payoh, nobe belok. Deh. Dan nobe belok kok yo keno peting lah. Apo kito nok gi masuk le takbir tu, payoh jugo. Ha, dale payoh tu. Deh, ha, dale payoh tu, kito keno usalli dulu, supayo nok tulung hati kito. Ha, deh, supayo nok tulungkan hati kito. Ha, kemudie, lagu mano? Usalli sunnataz zuhri qabliyatan atawa au ba'diyatan. Lagu mano? Usalli sunnataz zuhri, deh, ba'diyatan. Sekure-kure banyok tu. Hok tu usalli. Adopun kito buh rakaataini lillahi ta'ala, hok tu sunat. Tapi gi bubuh sekadar usalli zuhri qabliyatan atau ba'diyatan ni, hok ni wajib keno buh sekat ni. Qabliyah ngan ba'diyah ni. Adopun duo rakaat kerano Allah Taala, hok tu sunat penutup. Tapi sekure-kure keno bubuh. Deh, duo ni ni. Usalli sunnataz zuhri qabliyatan. Usalli sunnataz zuhri ba'diyatan. Ha, tu hok ba'diyah, qabliyah ni wajib keno buh. Kalu tak ado bubuh ni, ore panggil tak soh. Sebab qabliyah denge ba'diyah ni ore panggil hok nok takyin. Ha, deh, nok takyin. Baik, tengok dio balik bahaso Jawi. Tu usalli sat ni. Artinyo, sajo aku semaye sunat, apo? Sajo aku semaye sunat zuhur dahulu daripadonyo. Ha, daripado zuhur lah. Jadi keno buh dulu, Jawi dahulu. Kalu Arab ore panggil qabliyah. Keno buh sekat tu tu. Kalu kato sajo aku semaye sunat zuhur, tak dok buh qabliyah, tak dok buh dulu, tak soh. Sebab qabliyah, deh, ha, qabliyah ni ore panggil takyin hok ni, keno takyin hok ni, keno takyin, keno menetu. Kalu kato sajo aku semaye sunat zuhur, tak dok buh qabliyah, ha, tak soh. Ha, tak qabliyah ni ore panggil nok takyin dio ni. Atawa dio kato kemudie daripadonyo. Kemudie daripado zuhur lah. Ha, deh. Nok royak kato atawa kemudie daripadonyo. Lagu mano? Sajo aku semaye sunat zuhur kemudie. Ha, kemudie daripadonyo. Kalu tak buh daripado pun tak ado apo. Aku semaye sunat zuhur kemudie. Sudoh kito semaye zuhur pak tu, kito nok semaye pulo weh duo rakaat sunat ba'diyah. Mako ba'diyah pun kito buh. Kalu tak se buh ba'diyah, buh kemudie. Kalu buh ba'diyah doh, ha, tak dok buh kemudie doh. Ha, kalu nok buh duo, tak dok apo doh, rajin kok. Aku semaye sunat zuhur ba'diyah kamadiye. Duo rakaat kerano Allah Taala. Tak dok apo, buh duo selalu doh. Tak dok apo jugo. Dah rajin deh. Ha, tapi kalu buh ba'diyah tak dok apo doh. Kerano ba'diyah tu bahaso Arab. Nah, bahaso Jawi kamadiye. Kalu qabliyah dulu, Arab qabliyah, Jawi ore panggil dulu. Arti nok royak kato, kito semaye sunat rawatib ni hok kapik fardu, yo keno buh ba'diyah qabliyah. Adopun duo rakaat belake kerano Allah Taala, hok tu sunat yo. Ha, ni kito perhati molek penuntun deh, hok dok rajin-rajin sunat pun, wak tak keno caro, tak soh lah. Deh, kalu kato sajo aku sunat zuhur, tak leh. Sebab zuhur yo ado awal, yo ado belum, yo ado kamadiye. Ha, yo nok bezo situ tu. Deh, yo nok bezo situ. Adopun kalu kito semaye asar. Deh, kito semaye asar, sajo aku semaye sunat asar. Tak dok apo doh, tak buh belum pun. Kerano asar tak dok kamadiye. Ha, deh. Supo kito semaye subuh. Hok dok kato apo namo, hok Nabi dok kato, salatul fajri rak'atani. Deh, salatul rak'atani, semaye duo rakaat. Deh, apo namo ni, sunat fajar, khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih maha daripado dunio dan bare dale dunio. Allah, deh, tapi royak lah bendo hok bahaso akhirat tak napok tengok ni, tak clear. Kito duk tutup dunio suku seme, suku seme, suku seme ni. Neh, sapa peluh, sapa kering, peluh, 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 Allah, ngan dunio deh, galik sungguh. Tapi ngan kito semaye sunat, sunat subuh duo rakaat atau sunat fajar, lebih maha daripado dunio, dan khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih baik, makno lebih maha pado dunio dan bare dale dunio. Buatlah penuntun nok royak. Kalu kito tak dok qada, kito buatlah. Kalu ado qada, kito qada ratib, buat yo ratib. Tengoh katonyo Nabi sapa qada nok semaye sunat fajar ni. Sebab maha, rego maha. Supo sunat tahajud. Sunat tahajud pun ado riwayat kato lebih maha pado dunio dan bare dale dunio. Ni kito tahajud pun tak dok buat. Sunat fajar pun dok jugo. Demo kato lagu mano sunat fajar ngan sunat subuh? Hok tu lo yo lah. Kalu kato sajo aku semaye sunat fajar, soh lah. Keno doh. Sajo aku semaye sunat subuh, ado apo doh. Pagilah kito nok kijo, nok motong ko, nok gi ke lauk ko, nok gi ambik ike di Teluk Be ko, gilah. Buatlah. Sodok gaduh lah. Pak kito buatlah subuh. Bebe lagi kito ore jate tu gak, deh, wak rumoh tak apo, pak nok gi semaye subuh sejik, nok gi maye di Balasoh, aku semaye sunat subuh duo rakaat. Pak baco Fatihah ni rukuk gapo siap, sale kane sale kiri, pagi sejik. Pas sejik tak keno wak, sejik kito wak tahiyatul masjid pulo. Bagi ore tino tak apo, yo tak dok tutup jemaoh. Kito wak rumoh selalu doh. Tahajud dok doh. Waklah semaye sunat rak'atani salatul fajri, duo rakaat semaye sunat fajar, khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih maha daripado dunio dan bare dale dunio. Lah ni gapo maha? Mah 30 kuk, 28 kuk. 28,000 sekuk berat. Allah, maha mah weh, tak leh beli. Ha, deh. Dok nok lah ko mah. Nok nok lah ko mah, nok pakai, nok apo, sere kito pakai lagi. Deh, ado apo lah hok tu maha sekali, tapi hok akhirat maha weh. Semaye duo rakaat lebih maha pado dunio dan bare dale dunio. Sabit setengoh kato sunat rawatib ni, sunat rawatib semuo ado berapo? Ado berapo ji? Tanyo duk depe kito sini. Hok duk napok ni. Belana lagi ore tak tahu tu. Demo duk buat doh tapi tak tahu doh berapo, 60 ko 80. Ko berapo Kak Mah beok dio? Ko berapo tu Jinan? Ha, cubo komen tengok dale tu, berapo? Cek tu kalu raso tak ingat, tak tahu berapo, napok tak madu anu tu. Betul ke? Ha, kalu kok lain tu madu sangat, tahu tak apo lah berito tu, berito ni. Betul ke? Ore belarok apo kali sehari, 2,000 buleh nok kriang, koloh tu pakai duk gege, tahu bih lain. Tapi sunat rawatib dah anu, sunat rawatib ado 22 rakaat. Tu penuntun yang dikasihi semua. 22 rakaat ni duduk di subuh duo. Deh, duduk di Zohor 8. Berapo doh? 10. Duk di Asar 4, 14. Duk di Maghrib. Deh, duk di Maghrib 4. Deh, apo namo ni? Duduk di Maghrib 4. Berapo doh sat ni? Subuh 2, Zohor 8, 10. Deh, Asar pulo ore panggil 4, 14. Duk di Maghrib pulo. Deh, di Maghrib pulo ore panggil 8. 14 ngan 8. Deh, buke. Duduk di Maghrib ore panggil 4. 4 deh. 4 jadi ngan 18 apo namo ni? Subuh 2, Zohor 10, Asar 4. 14. Duk di Maghrib 4, 18. Duk di Isyo 4, ado 22. Pah 22 tu dio bagi pulo. Ado hok muakkad, ado ghair muakkad. Hok muakkad tu duduk di Zohor 4, duk di Subuh 2. Ni. Pah 4 lagi duk mano weh? 4 lagi duk lepah Maghrib. Deh, duk lepah Maghrib 2, jadi 8. Pah duk lepah Isyo 2, hok ba'diyah, jadi 10. Pah tu 12 lagi ghairul muakkad. Ni male ni penutur semuo, kito buleh kena ni tu pahalo banyok doh. Diri amal tu suku pulo. Oh, buleh tahu doh semaye sunat rawatib ado 22. Deh, pah tu hok ghairul muakkad 12, hok muakkad 10. Tak ado apo doh. Tapi hok lebih maha sekali, sunat subuh. Tak biaso tegur, tak biaso wak lagi, male ni เชิญตามสบาย ไม่มีปัญหา. Neh, ko cije molek pukul 5, samo taro nok komak, wak rumoh molek. Kalu tak sir wak rumoh, wak sejik pun tak ado apo. Ore tino wak lah. Lebih maha pado dunio dan bare dale dunio. Ha tu sunat rawatib subuh, tak ado kapik dio, yo so yo ado. Ha tu tak ado boh ba'diyah qabliyah, tak apo. Adopun Zuhur Asar, hok tu keno boh qabliyah ba'diyah. Sebab ba'diyah qabliyah ni masuk dale golonge ore panggil ta'yin. Aku semaye Zuhur tu, hok tu ore panggil masuk dale qasar. Nok ta'yin Zuhur tu ba'diyah ko qabliyah, hok tu ore panggil adolah masuk dale golonge nok wi jadi ta'yin, nok menetu hok tu. Supo kito semaye rayo. Rayo yo ado duo, rayo haji, rayo poso. Kemudie kalu kito kato, sajo aku semaye rayo, tak dok boh rayo haji, tak dok boh rayo poso, tak soh jugo. Sebab diri poso, diri rayo haji, rayo poso tu, hok tu ore panggil ta'yin jugo. Sebab dio masuk mempunyai waktu. Deh, ha, napok tu penutur deh. Ha, napok. Kalu raso dok terbelik ambo sendiri ko, atau penutur tak pehe, ha, komen tengok dale tu. Mudoh-mudohe kito pakat jelah sekali lagi. Deh, ha, begitulah kito, apo namo ni, pakat-pakat muzakarah. Ha, supayo nok wi tahu katonyo, ha, apo namo ni, ha, semaye sunat rawatib, ha, semaye mempunyai waktu ni, kure-kure nok mado dio, nok denge qasar, lagi pulo nok ta'yin. Deh, ha, tu baik. So situ. Dan lagi pulo kato dionyo lagi, deh, maknonyo nok misal lagi, atawo usalli sunnata kusufis syamsi, deh, atawo awil qamari. Ha, ni semaye apo namo ni, ore panggil semaye gerano bule, gerano matohari. Lagu mano kito niat? Sajo aku semaye sunat gerahano matohari. Ha, deh. Kalu kito kato sajo aku semaye sunat gerano sajo, tak soh. Jadi gerano matohari, gerano bule ni, hok ni keno ta'yin ni. Sebab io masuk dale mempunyai sabab. Sunat gerano bule, gerano matohari, ore panggil sunat mempunyai sabab mutaqaddim. Neh, sabab duk dulu. Kalu tak berlaku matohari make di gano, tak berlaku bule make di gano, tak sunat semaye. Bebak tengok, matohari keno make di gano, bule keno make di gano. Ha, tu waktu dio masuk. Ha, bilo waktu dio masuk, caro kito nok niat, kito keno boh ratib sajo aku semaye sunat gerano bule. Sajo aku semaye sunat gerano matohari. Adopun 2 rakaat kerano Allah Taala, hok tu sunat yo. Sekure-kure nok wi soh, keno boh gano bule, gano matohari. Hok tu ore panggil ta'yin tu. Sajo aku semaye sunat gerahano, hok tu qasar yo baru. Nah, apo tu nok qasar tu kito keno boh. Sajo aku semaye sunat gerano, gerano bule. Hok tu ta'yin tu. Sajo aku semaye gerano matohari. Tu ta'yin matohari. Adopun 2 rakaat makmum kerano Allah Taala, hok tu sunat yo. Ha, deh. Ha, tu ore panggil hok tu sunat. Ha, tu nok royak atah ni. Ha, tu ore panggil hok murtabat yang keduo ni. Deh, nok soh dio keno qasar dengan takyin. Hok mado ngan qasar sajo sunat mutlak sepah caro doh. Ha, hok male ni nyo di antaro, deh, murtabat yang keduo, mado nok soh keno dengan qasar, niat zat semaye, yang keduo keno takyin atawa takyun. Nok menetu. Keno kepado semaye mempunyai waktu dan semaye mempunyai sabab. Nah, deh, habih kelah yang keduo, kito tengok kelah yang tigo pulo. Dan murtabat yang ketigonyo daripado pak murtabat. Deh, masalah bab niat lagi. Yo katonyo, semaye yang memadai pado niat dengan qasar, iaitu aku semaye. Dan semaye memadai pulo pado niat, mako keno buh ta'arrud. Asal ta'arrud ore panggil melete. Deh, ta'arrud sini ore panggil fardu lah. Dan pulo semaye yang memadai pado niat pulo nok takyin. Tigo ni. Hok sak ni duo yo. Hok ni keno tigo yo baru soh. Ha, deh. Arti ta'arrud tu gapo? Meniat akan fardu. Ta'arrud tu bahaso Arab. Bahaso Jawi kito ore panggil fardu. Jadi hok kito semaye Zohor, Asar, Maghrib, Isyo, Subuh. Hok ni ore panggil hok fardu limo waktu. Sapo dio tinggal hok ni, 5,000 tahun dale nerako. Nah, tinggal semaye sunat rawatib tak apo, hok tu sunat yo. Tinggal sunat paja, semaye sunat subuh paja duo rakaat, hok tu masuk dale sunat yo, rugi lek kito tak wak, tak ado duk bedoso apo. Hok limo waktu kato hok fardu limo waktu ni, hok ni ore panggil masuk hok wajib, teke nge atah kito keno buat. Tapi nok buat tu ado syarat lah, keno masuk waktu. Deh, syarat pulo keno suci pado najih. Ha, syarat tu pulo deh, di antaronyo syarat wajib semaye keno Isle. Ha, tu kito ngaji bab syarat dio. Kemudie nok royak sini hok murtabat yang tigo ni, mado ngan niat, ha, qasar. Dan ta'arrud dan takyun. Lepah tu yo arti ta'arrud tu gapo? Meniat akan fardu. Ha, fardu Zohor, fardu Asar keno bubuh. Iaitu deh, semaye yang mado pado niat dengan qasar, ta'arrud, takyin ni. Semaye gapo? Yo kato segalo semaye fardu yang limo ini. Mano? Zohor, Asar, Maghrib, Isyo, Subuh. Ha, ni fardu ni. Ha, fardu deh. Sapo dio semaye jago dio wi molek, dio buleh jadi hujoh tulung kito maso ko kito nok mati pun baik dan maso kito duk dale kubur pun baik. Nah, ha ni semaye yang buleh jago kito ni. Ha, habih kito keno semaye semolek. Ha ni kito nok make lepah pado mati buku semaye ni. Nah, ha, baik. Kemudie kato semaye limo waktu, ha, fardu yang limo ni, demikianlah niatnyo, yakni niat sini makno kito baco usolli belafaz dengan lidoh dulu. Lagu mano? Usolli fardhaz zuhri. So. Usolli atawa fardhul maghribi, atawa fardhu isya, atau fardhu subuh, atau fardhu subhi. Ha, deh, atawa subhi. Atawa zuhur, apo namo, usolli fardhaz zuhri, atau usolli fardhal asri, atawa usolli fardhal maghribi, atawa usolli fardhal isya'i, atawa usolli fardhas subhi. Ha, ni ore panggil hok kito usolli belako ni deh. Hok demo tok sek uli tak ado apo lah, gi masuk niat lalu doh. Ha, niat tu ore panggil rukun. Adopun usolli ni masuk kito kato dale sunat hai'ah lah. Deh, ha, sunat hai'ah. Baik. Kemudie tepak kito niat lagu, misal kito kato, usolli fardhaz zuhri. Artinyo, sajo aku semaye fardu Zohor. Ha tu, pak rakaat kerano Allah Taala atau makmum, ha tu sunat dah. Kure-kure nok wi jatuh dale niat, Allahu Akbar, nok wi ado dale niat, sajo aku semaye fardu Zohor. Ha, kalu kato sajo aku semaye Zohor, tak soh. Sajo aku semaye Zohor, tak soh. Atau sajo aku semaye fardu, tak soh jugo. Nok wi ado tigo tu, qasad, ta'arrud, pah ta'yin. Ha, sabit yo kato sini, di antaronyo, Sajo aku semaye fardu zohor. Ha, deh. Ha, tu baik. Keno buh fardu. Tak apo poso. Poso sajo aku poso Ramadan. Tak apo doh. Nawaitu sauma Ramadan. Sajo aku poso Ramadan. Soh doh. Tak dok buh fardu deh, atas aku pado tahun ni kerano Allah Taala, tak apo poso. Poso tak buh fardu soh. Nah, tapi semaye ni kalu kito tak buh fardu, tak soh. Sebab fardu masuk dale ta'arrud. Nah, ha, napok pun tu. Ado tu nak kato gini. Sajo aku semaye ngorek. Ha, sudoh. Pah hok ni yo niat dale hati. Nah, ore nak tegor tak leh hok ni, ni kalu kito tak panda. Doh tak buh ta'arrud tak soh. Ha, sebab tu kito keno mengaji. Nah, kito keno belajar. Ha, so, atawo fardu asar. Sajo aku semaye fardu asar. Ha, kalu tak buh fardu tak soh. Sajo aku semaye tu keno pado qasad. Nah, fardu tu keno pado ta'arrud. Asar tu keno pado ta'yin. Nak wi ado tigo jatuh. Lagu tu belako hok fardu yang limo tu. Atawo sajo aku semaye fardu maghrib. Nak buh ngorek tak apo, maghrib pun tak apo. Ore tuo kecek atau ngorek tak apo, sajo aku semaye ngorek. Ha, deh. Ha, kemudian nak royak kato, fardu keno bubuh. Sajo aku semaye keno bubuh. Ngorek pun keno bubuh. Kalu tak ado tigo ni tak soh. Atawo ado duo, sajo aku semaye ngorek, tak ado buh fardu, tak soh jugo. Adopun tigo rakaat makmum kerano Allah Taala, hok tu sunat yo. Ha, deh. Ha, baik. Dan yang ketigo yang misal, atawo fardu isya, atau fardu isya, sajo aku semaye fardu isya, tak apo jugo. Sajo aku semaye fardu iso. Namun sajo aku semaye cek mak iso, tu tak soh. Buh cek mak iso itu. Nah, ke? Ha, isya, ha tu Iso, Nabi Iso. Sajo aku semaye, ado, sajo aku semaye Iso. Ha, tak apo doh. Yang dok buh Nabi. Namo sajo aku semaye Nabi Iso. Atau cek Iso. Tak leh tu. Sajo aku semaye isya, tak apo. Sajo aku semaye iso, tak apo. Ha, deh. Sajo aku semaye iso, nak wi ado. Sajo aku semaye tu qasad. Nah, ha, ta'arrud tu fardu, ta'yin tu makno isya. Ha, sajo aku semaye fardu isya. Ha, atau fardu isya. Empat rakaat kerano Allah Taala adalah sunat. Ha, habih. Atawo kato dio misal lagi. Atawo fardu subuh. Ha, deh. Sajo aku semaye fardu subuh. Ado apo? Sajo aku semaye tu keno pado qasad. Fardu tu ta'arrud. Subuh tu adalah di antaronyo nak ta'yin. Adopun duo rakaat kerano Allah Taala, hok tu ore panggil masuk di dale kato, deh, ore panggil sunat. Deh, ha, napok penutuh yang dikasihi semuo, deh, ha, kito ambik lah hok bahagian tigo ni, hok kito dok wak semuo hok wajib. Ha, keno wi keno, keno wi panda. Deh, semaye fardu ni keno ado qasad, ta'arrud, ta'yin. Deh, hok martabat yang keduo, nok ado qasad dengan ta'yin yo. Iaitu keno pado semaye hok ado waktu, semaye ngan mempunyai sabab. Hok ngaji male kemarin, nok ado qasad sajo yo. Aku semaye. Ado apo doh tak buh lek belake pun. Keno pado semaye sunat mutlak. Ha, deh, habih. Dan martabat yang keempat ni napok panje sikit deh. Ha, ni kito nanti sambung minggu depe pulok. Baru habih bab niat. Nak baco sebuah lagi bab usuluddin sikit lagi deh. Ha, dan martabat yang keempatnyo, semaye memadai pado niatnyo dengan qasad dan ta'arrud dan ta'yin dan ta'yin nafsi. Hok ado empat hok ni. Ha, hok ni banyok lah duk make ore deh. Ha, ado empat ni keno ko semaye gapo ati. Mado dengan qasad, deh, apo namo ni, ta'arrud, ta'yin, ta'yin nafsi. Ado empat hok ni. Ha, ado empat deh. Ha, empat ni keno pado semaye gapo ati, kito nanti ติดตาม minggu depe pulok. Deh, ha, hok male ni kito wadu sekat ni dulu. Lepah gi doh tigo martabat caro bab niat, mado ngan qasad, mado qasad dengan ta'yin, mado dengan qasad, ta'arrud, ta'yin. Paso lagi hok kito tinggal, insya-Allah minggu depe tak ado uzur, akan kito bersamo pulok kito bicaro bab qasad, ta'arrud, ta'yin, ta'yin nafsi. Keno ko semaye gapo ati, ha, nanti minggu depe insya-Allah, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, kitab yang keduo ni hubung kaite caro bab kena Allah Taala, Usuluddin lah deh. Ha, male kemaren kito mari denga doh sikit. Deh, di antaronyo kato musannif, deh, mano permuloe, awal, umbi atau asah ni. Deh, tutute tah kito ore mukallaf pehok unde-unde Allah Taala ni ialah suruh kena dio. Deh, suruh kena dio. Hok ni lah sabit kato pak beranok meroh-meroh. Kua, kua, kua. Sunat dale ugamo kito suruh gi be beloh lek kane. Ni nok wi denga kelimoh syahadah. Deh ke? Ha, sunat bagi kito ore tok laki lah, tok soh dok cede ko muko lain. Gi be beloh lek kane. Padahal kito kiro mari dok be bapo, budok baru beranok. Deh ke? Kito dok denga be ore tuo ni pun, tek nok panggil tak gi sejik. Hayya 'alas salah, marilah semaye. Deh, hayya 'alal falah, marilah tepak berutung. Tek nok panggil, tak gi. Tak gi, tak gi. Ko dok main haji situ. Alah, tak gi, tak gi. Sedok mato, dok mato, krih, krih, krih. Mato subuh, tak gi. Deh ke, sah gi mek lembu, mek lembu. Dok biaso. Sah jua pun supo ko dok jua. Hei, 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 dok jua. Murah-murah lah weh, murah-murah lah weh. Deh ke, tak nok gi. Padahal ore hok molek sungguh, mugo Tuhe panggil deh. Hayya 'alas salah. Marilah semaye. Ore hok napok sungguh ko akhirat, yo tinggal ngan mudoh. Tengok gi Mekoh ke deh. Ha, penutur biaso gi Mekoh selalu doh. Ore Arab katuk tabir, pa, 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 katuk itu, pa, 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 pa. Bunyi ore be. Oh, negeri kito, negeri Siye kito buleh bilo lah, nok buleh sapa tanggo tu. Dek nung situ pak deh, be zuhur katuk zuhur, be asar katuk asar. Ha, tu nok oyak hebat. Dio gi pakat jemaah. Kalu tak gi pun yo katuk lah keno hormat. Oh, kito bilo rugi deh ke, gi semaye tu, ore beli pak ore berapo kok doh. Deh. Ha, tu nok oyak apo? Nok oyak ugamo kito awal-awal tutup kato musannif. Deh, tutup akan sebagai tutup yang putuh, iaitu tutup tak ado jale rengge doh. Gapo? Kena Tuhe. Tengok boleh misal ni, pak budok beranok, suruh be doh. Tane kelimoh syahadah lek telingo dio doh. Ha, padahal dio tak ado ti denga apo lagi. Kito ore besar, ore tuo ni pun dok denga ore be tak ado gi. Pah budok nok gi mano? Apo tu? Nok tane hok ni mulo-mulo. Yang keduo, lek komak lek telingo. Komak telingo kiri. Apo tu? Nok menunjuk royak tu budok ni tu, suruh lekak ngan semaye. Sebab komak ni ore nok semaye doh. Pah suruh baco inna anzalna. Sebab nok menunjuk kato inna anzalna ni, yang Tuhe dok royak kato turun Quran pado Lailatul Qadar. Pah baco siuk ko budok ni, tujuenyo hikmat, nok wi budok ni rajin baco Quran. Nah ke? Nok wi budok ni rajin Quran. Habih kalu kito malah-malah caro receh tu mok pok kito tak baco berkali. Nah, tak siuk lalu be telingo, habih jadi malah denga Quran. Ore habih sebule sejuz, sebule apo? Sebule sekali khote, sebule khote. Hari-hari nak hari baco kito dok, ko dok baco surat khabar. Daily News, ไทยรัฐ, deh ke? Pah tengok bola Euro, pah tengok bola Premier League, dio tengok hok tu yo. Pah tengok tarosak. Ha ni banyok mano ore mati Covid. Deh ke? Pah kerak getoh banyok mano doh, mah banyok mano doh, mah hok tu. Apo malah baco Quran, buleh jadi pok mok kito tak baco inna anzalna makani. Ha, deh, di antaronyo. Ha, tu baiklah sabit kato ugamo kito ni sunat doh. Be lek kane, komak lek kiri, suruh baco inna anzalna. Inna anzalna supayo kito nok suruh kito rajin baco Quran. Ha, deh. Be lek kane tu, be lek kane, ingat nok tane kelimoh syahadah Allah Taala. Komak lek kiri tu adalah nok wi tange budok ni rajin ngan semaye. Ha, cukup doh dari hikmat deh. Baik. Pah tu, hok kito ngaji baru ni di antaro awal perdu asah bagi segalo perkaro tutup di atah mukallaf ni, tutup akan sebagai tutup yang putuh tak ado jale luar, iaitu fardu ain lah. Ialah gapo? Kena Allah Taala. Nah, kena Allah Taala. Kemudie kena Allah Taala ni, penutur, bunyi tak ado payoh kena Allah Taala. Pah, kena makhluk tak ado payoh. Ai, tapi nok oyak tu jange duk supo kena makhluk weh. Kena makhluk, kito buleh royak so-so duo tigo pak besar kecik keno. Mu kena ke mamak, tak kena bab apo tu weh, kukuh mato bulak-bulak tu. Deh ke? Ha, rumoh yo ado buah pau seto tu, buleh royak so-so. Adopun kena Allah Taala royak lagu tu? Ah, buke. Sabit kato Saidina Abu Bakar lemoh pendapat, lemoh mendapat itu dia kata pendapat. Ha, tu masalah kena Tuhe deh. Ha, sampai sini hok kito nok sambung pado male ni, gapo? Ha, lalu dio kato, dan dikehendaki dengan mengenal itu. Murad ความหมาย kato kena Allah Taala tu lagu mano? Mengetahui, nge makno kito keno yakin. Sabit masalah bab iktikad, bab kena Allah Taala, hari akhirat, kena Nabi Muhammad ni. Deh, hok ni yo keno bino atah yakin, bab usuluddin. Yo tak serupo pekoh, pekoh kito ze tak apo doh. Basuh berok berang, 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 berang. Kito ze kato cuci yo, tak apo doh. Ambik air semaye, basuh muko, rauk ko bawoh, keliling. Ze kato air rato, tak ado apo doh. Mandi wajib, hapo ko celoh belake, celoh woh teriok, celoh belipak teh. Kito mai ze kato rato doh air sekeliling bade kito, soh doh. Tapi bab iktikad tak mado denge ze. Mu pege lagu mano Tuhe ado? Buleh jadi 80% Tuhe ado. 20 lek tak ado. Kape tu. Ha, sebab ore panggil kehendaki murad kato kena, kehendaki kato dengan mengenal sini makno mengetahui. Mengetahui makno yakin. Yakin-yakin tu gapo? La yahtamilun naqidah. Bare yang tak ado gu lawe. Tu yakin. Kalu lagi dok ado gu lawe, buleh jadi, tu buke lako tu. Lagu mano lepah doh hidup kito mati semulo tu, pah hidup pulok. Ai, aku berasonyo buleh jadi hidup kelik. Ha, sudoh tu. Sebab ore panggil buleh jadi, buleh jadi tak hidup. Ha, tu ore panggil bab iktikad, bab usuluddin ni, yo bino di atah yakin. Sabit dio kato sini, kehendaki kato dengan mengenal itu, ialah makno mengetahui, makno kito keno tahu, tahu nge makno yakin lah. Buke ze, buke wehe, buke syok. Dah, serto kito mengaku putuh di dale hati. Ha, tahu sajo kalu tak ngaku tak jadi. Nah, kape musyrikin, kape ore munafik, kena Nabi Muhammad, tapi yo koda kena sajo, yo tak mengaku. Sampai sini kato musannif, kehendaki kena Allah Taala ni, makno kito yakin serto kito mengaku putuh dale hati kito tiap-tiap ore mukallaf. Semuo tino jate bilo sapa, bilo jadi seore mukallaf, tino jate, kito keno yakin, keno tahu, ngaku dale hati, ngaku gapo? Dengan tentu sungguh segalo perkaro yang wajib bagi Allah Taala. Tu kena lagu tu. Nah, perkaro apo, ngaku dengan tentu sungguh segalo perkaro yang wajib bagi Allah Taala. Tiap-tiap sifat yang menunjuk sepenuh bagi Allah Taala, wajib Allah Taala bersifat. Banyok mano tu kito serohlah dio. Hok tu ore panggil tahu atah jale ijma. Buke 20 sifat ni karo pun untung. Namo tu sifat yang wajib bagi Tuhe 20 ni, 20 hok jale tafsir. Hok ijma nu banyok. Kito keno gi reti, keno pege iktikad, keno yakin atah jale borong. Lagu mano? Tiap-tiap sifat yang menunjuk atah kesepenuhe bagi Allah, wajib Allah Taala bersifat. Banyok mano kito seroh dio. Kito nok bile tak leh hok tu. Hok tu ore panggil tahu atah jale ijma hok tu. Hok tu namo kato kena dah. Nah, lepah tu lagi kato, kito tahu saat ni tu, dah, mengaku, mengetahui serto mengaku dale hati kito, tiap-tiap mukallaf mengaku dengan tentu sungguh segalo perkaro yang wajib bagi Allah Taala. Hok wajib Allah Taala mesti bersifat atah jale tafsir, ado 20. Ado kato 13. Apo kito mengaku dale hati kito tentu Tuhe tu ado. Ado Tuhe tak terimo nok kato tak ado. Ado Tuhe tidok bekah oleh yang lain. Ha, tu ore panggil kena Tuhe lah tu. Tu murad atah kena. Ha, kito mengaku putuh dale hati pulok. Tuhe kito bersifat dengan kidam. Lagu mano kidam? Ado Allah Taala tak ado mulo. Ado Allah Taala buke mari pado tak ado. Ha, kito ngaku lagu tu, namo kato kena dah tu. Tu kena Tuhe. Ha, ado kito mengaku pulo Allah Taala bersifat dengan baqa, dengan kekal. Lagu mano kekal? Ado Allah Taala tak hile, ado Allah Taala tak suk, ado Allah Taala tak binaso. Sebab tu ore panggil ado Allah Taala, ado zati. Kekal Allah Taala, kekal zati. Kekal sengoti, kekal tak ado sabit sapo-sapo wi kekal. Pah nerako pun kecek kekal jugo. Syurgo pun kecek kekal jugo. Ha tu ore pi keka gapo tu? Penutup. Deh, ore mati tak dok ime keka dale nerako. Ha. Pah nok kecek keka apo tu? Kito ore berime denge Allah, beramal yang soleh, Tuhe janji ore ni aku nok balah syurgo keka duk dale tu selamo-lamo. Keka jugo. Ha, ni nok royak kato keka syurgo, keka nerako ni, keka aridi. Adopun keka zat Allah Taala, deh, keka zati, keka sengoti, keka tak dok sabit sapo-sapo wi keka. Ha, keno wi pehe gak situ pun tu. Deh, ha, kito keliru, kito jangelah tertipu tak se ngaji sipak 20. Keno ngaji, keno ngaji. Tu keno ki kena ado Allah, kena Tuhe sedio, kena Tuhe satu, kena Tuhe tak serupo makhluk. Ha, tu kena lagu tu, kena Allah Taala tu. Nah, buke duk kena besa kecek atah bawoh naik hulu hilir jatuh. Hok tu kena lagu tu kena makhluk. Nah, ha, tu ingat molek. Sabit kato murad kena Allah Taala di sini denge makno kito yakin, kito ngaku, kito yakin, serto pulok kito ngaku dale hati kito. Nah, tiap-tiap ore mukallaf tetu sungguh Allah Taala bersifat denge segalo yang wajib. Apo qidam, baqa, mukhalafah? Dah, qiyamu ta'ala binafsih, qudrah, iradat sapa 20 tu, hok tu wajib Tuhe bersifat. Deh, hok bilo atah jale tafsir. Deh, hok lain pado ni banyok lagi tu, jange kito duk wak silap. Deh, ha, namo duk pehe sifat Tuhe 13, 20 dok, banyok lagi. Hok banyok tu kito seroh kepado dio lah. Tiap sifat yang menunjuk, deh, kesempurnae bagi Allah, wajib Allah Taala bersifat. Ha, deh, baik penutup. So. Dan lagi murad denge kena Allah Taala kito tahu yakin serto ngaku dale hati kito masing-masing pulok, denge tentu sungguh Allah Taala tentu tidok segalo perkaro yang mustahil atah Allah Taala. Nah, maknonyo kito keno ngaku dale hati kito perkaro mustahil atah Allah, Allah Taala tidok bersifat lah. Gapo bendo mustahil? Allah Taala tak dok. Allah Taala pulok lemoh. Allah Taala pulok supo nge makhluk. Allah Taala benaso. Allah Taala baharu. Ha, semuo bendo mustahil tu kito ngaku tidok ado di atah Allah Taala. Mustahil Allah Taala nok bersifat. Ha, kito ngaku, kito jong, kito yakin dale hati kito masing-masing, tentu tidok segalo perkaro yang mustahil atah Allah Taala. Tiap-tiap sifat yang menunjuk atah kekurange atah Allah Taala, mustahil Allah Taala nok bersifat. Tu namo kato kena tu. Buke kato 20. Hok 20 gu lawe wajib tadi. Sifat yang wajib bagi Allah 20, hok mustahil pun 20. Pah lain pado 20 lagi kito keno wi tahu atah jale tafsir, atah jale ijma. Lagu mano? Tiap-tiap sifat yang menunjuk atah kekurange Allah Taala, mustahil Allah Taala nok bersifat. Banyok mano, seroh dio. Ha, tu makno kena lagu tu deh. So, dan pulok segalo yang harus. Ha, segalo yang harus. Makno kito mengaku putuh dale hati kito, deh, Allah Taala ni, apo namo, tentu sungguh segalo yang harus, harus bagi Allah Taala. Ado apo? Dan segalo yang harus, harus bagi Allah Taala. Pah harus yo ado duo yo. Gapo duo perkaro? Gapo ji? Ha. Harus yo ado duo yo. Gapo kato ado duo? Iaitu adolah harus alek buat, harus alek tingga. Tu. So, sudoh Tuhe. Tuhe nok buat tak apo, tak se buat tak apo. Ha, tu harus dio ado duo yo. Apo ado duo? Pah banyok lah kito aprok, kiro aprok dio banyok lah. Langit, bumi, huje, kemara, sesok, jangok, huduh, sakit, deh, sehat, deh, lemoh, tak rok. Hok tu dio paling masuk dale makhluk. Ha, bilo masuk dale makhluk, harus Tuhe nok buat. Harus tok se buat, sudoh tak dio. Diri langit bumi pun masuk dale harus, diri Tuhe buat pun harus jugo. Ha, sabit perkaro yang harus ni, buwe tubik bendo wajib aridi, deh. Ha, ore panggil hok lain tu harus. Walau ore panggil wajib pado adat duk dale harus. Ha, deh. Ha, sebab tu kito ngaku putuh dale hati kito, yakin dale hati kito, tentu sungguh Allah Taala, deh, apo namo ni, segalo yang harus. Deh, sebut kato bendo yang harus, harus bagi Allah Taala. Ha, yo nok buat atau yo nok tingga. Ha, deh, betul kena tu. Murok kato keno Allah Taala, pecek kato keno bare hok Tuhe mesti sifat yang wajib bagi Allah dan mustahil atas Allah dan harus bagi Allah Taala. Tu murok kato keno Allah Taala. Kalu keno duk napok dale palo kito tu buke lako-lako. Ingat molek lah. Neh, duk koya dale palo napok gitu, napok gini, pesen tu, pesen ni, itu adalah makhluk lako-lako. Ha, kabar-kabar mari mengerasi dale palo kito, ha, Tuhe bek ning apo? Tuhe pesen ning apo? Hok tu makhluk. Kito keno kato, amantu billahi wa rasulih. Sunat kito kato hok tu. Supayo nok mengelok ke sete duk waswas dale palo kito. Dai penutung dah. Ingat molek hok ni, bab iktikad ni. Nah, ha, bab iktikad. Maknonyo hok duk dale palo kito tu buke lako-lako. Pah kalu kito keno Allah Taala, keno di antaro segalo bendo hok perkaro Allah Taala mesti bersifat wajib bagi Allah. Dan keno pulok bendo mustahil Allah Taala jauh, hok Allah Taala tak bersifat. Dan keno pulok hok harus bagi Allah Taala, hok harus dio buat. Ha, tu namo kalu kito keno. Pasal lagi, supayo nok wi lepah daripado muqallid. Gapo? Serto pulok dalil-dalilnyo. Ha, dalil-dalil keno wi napok lah. Kalu takdok dalil, ore Isle tapi ore pai namo ore tak lepah pado muqallid. Duk turut ore. Pana-pana mu duk pege Tuhe ado, weh, setengok apo kali. Duk beso mipi apo kali. Ha, tu. Kemudie kito jawab kato tak beso tengok. Tak beso mipi, tak beso ngiga denge Allah. Apo mu duk pege Tuhe ado tu? Mano dalilnyo duk kejak sangat duk tengok apo kali, tak beso tengok. Tak beso kelih. Ha, mano dalil? Dalil ku sendiri. Tando kato Tuhe tu ado. Ha, gino dalil mu sendirinyo. Ha, di antaro bendo hok kito nok, hok molek-molek tak buleh. Bendo hok kito tokse supo penyakit, tak rok, lemoh, tuo, tak se bendo ni duk bolok-bolok nge kito. Ni pikir mudoh-mudoh. Nah, sebab apo dio gi kait nge serto dalil ni? Serto dalil-dalilnyo. Nok royak katonyo, perkaro ning ni nok wi lepah pado muqallid. Pege Tuhe ado doh, yakin Tuhe ado doh, siap doh, putuh oleh ado. Mano dalil? Demo tu royak. Ha, tu ore panggil tak napok dalil tu. Duk turut, turut, turut royak tak leh jugok. Turut yo ni royak tak leh jugok. Nok wi kito tu napok sendiri. Ha, nok wi kito napok sendiri. Habih kato, serto dalil-dalilnyo. Demikie jugo mengetahui serto mengaku putuh dale hati bagi tiap-tiap mukallaf denge tetu sungguh segalo yang wajib bagi rasul. Keno tahu lah. Sebab rasul ni hok Tuhe latik. Ha, bilo hok latik tu kito mengaji, sifat menjadi rasul gapo? Ha, sidik, amanah, tabligh, fatanah. Ado sebut tigo, ado sebut pak. Ha, kito perkaro hok mesti rasul bersifat, kito keno kenal lah. Gapo sidik? Gapo amanah? Gapo fatanah? Gapo tabligh? Keno ngaji. Sebab ni dio bersifat yang wajib bagi rasul. Kito keno mengaji. Ha, tu namo kato kito kenal lah. Nah, kenal rasul dio panggil. Nah, dan lagi pulo serto dalil-dalil, dan serto dalil-dalilnyo. Nah, ha, dalil-dalil hok rasul, hok sifat denge amanah lagu mano. Dalil hok bersifat denge apo namo fatanah tu lagu mano. Dalil bersifat denge tabligh tu lagu mano. Ha, keno tahu jugo. Ha, deh. Apo namo ni? Ha, serto dalil-dalilnyo, deh. Ha, tentu tidok segalo yang mustahil atas rasul. Ha, bendo hok atas rasul mustahil, tentu dok jugo. Gapo kecek pelawok? Takdok atas rasul. Deh, ha, mengaruk, ngianak, kijoke bendo hare, makruh rasul tak kijo. Ha, tu bendo mustahil atas rasul, kito keno kenal jugo, keno tahu jugo. Keno mengaku oleh hati, tentu segalo yang mustahil takdok di atas rasul. Tak doh, apo namo ni, ha, yang mustahil atas rasul, takdok lah. Ha, tak bersifat deh. Dan segalo yang harus bagi rasul, ha, hok perangai supo kito manusio. Kito berime denge rasul. Deh, ha, ngaku kato dio sidik, amanah, tabligh, fatanah, sifat yang wajib bagi dio, keno. Pah mustahil atas rasul pun kito keno. Ha, pasal keno tahu pulo harus bagi rasul. Pah harus bagi rasul ni adolah perangai supo kito manusio. Ado tidur, ado make, ado bejale, ado menikoh, ado begurau, tapi tak kure martabat. Ha, ni caro bab kenal usuluddin deh. Ha, baik. Serto dalil-dalil kato dio deh. Ha, keno wi napok dalil lah. Deh, ha, caro harus rasul, deh. Hok wajib atas rasul keno wi napok deh. Ha, habihlah. Ha, lepah tu kito mai sambung semulo dale hal usul ni pulo. Bukelah dikehendoki denge mengenal itu mengenal hakikat zat Allah Taala. Ha, hok tu buke deh. Ha, tu kito mai sambung semulo. Takut duk gambar kato kenal Allah, kenal hakikat zat tu bukelah. Ha, deh. Ha, nanti yo mari sepok semulo tu, insya-Allah minggu depe. Ha, kito mai bacolah satu hadis lagi untuk wak amal hok dale hari yo kito. Deh. Ha, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, minggu kemarin kito wi satu amale hok berat amale, berat timbange. Deh, ha, berat timbange. Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Ha, dok bose deh, penuntun takut tak ingat lah. Habih ule lagi tu. Lebih lagi deh, apo namo ni, apo sajo kito-kito ore tuo gapo atau kito-kito ore jenih payoh ingat, suruh anok tulih lah. Hok ni berat pado timbange, pah kito wajib keno naik kelo Tuhe. Kalu buke kito pun surat amale kito. Pah kito nok kepado berat, ha, berat tu ore tando ore ahli syurgo. Ha, kami ni setengoh daripado hok tak payoh, subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Bele-bele duk wak kereto, bele-bele duk sia ike, bele-bele duk jua ike kat mah weh, baco lah. Peuk bele-bele deba kereto baco lah weh, ha. Deh, apo namo ni tok ji pun bele-bele duk jua mari, baco lah, jange tinggal subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Hok tu minggu lepas. Pah minggu ni nok pese so. Ado satu amale, ambik daripado apo namo ni? Deh, daripado apo namo ni? Daripado Saidina Ali. Deh, Saidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Deh, kemudie yo ado cerito, yo kato. Katonyo, kato Saidina Ali, sebedo Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ado royak. Deh, kemudie yo royak kepado kito, kato Nabi ado royak ke dio, dio royak. Kemudie tue kitab ambik catat dale kitab dio. Deh, ha, kito buleh denga male ni. Gapo hok Saidina Ali royak, hok Nabi royak ke dio. Sebedo Nabi sallallahu alaihi wasallam, bare siapo membaco tiap-tiap hari 100 kali. Hok ni 100 kali weh. Neh, hok saat ni banyok ko banyok ko banyok. Hok subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, hok minggu lepah ni. Hok ni wi cukup 100 kali sehari. Bagi ore ingat ko akhirat ko Allah. Deh, ambik kale tando molek. Pah nati perhati molek. Kito duk kaca hidup pun tak banyok hari doh. Hok ni hok kito nok make lepah pado mati, kijo-kijo lah dunio lagi tak mati, kijo lah. Lebih lagi kijo kito buleh batu ke akhirat, jadi akhirat. Hok ni hok amale pak kito buleh tahu, kito buleh amal selalu doh. Deh, kemudie Nabi kato bare siapo membaco tiap-tiap hari 100 kali. Ha, deh 100 kali yo baco. Baco gapo? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Sekali tu. Pak ambo beraso ramai ore tak ingat lagi ni. La ilaha illallah sekat tu ramai ingat. Tak ingat tu teruk benar, tak soh jadi Isle. Tapi yo tambah lagi al-malikul haqqul mubin. Tambah hanyo tu so lagi. Deh, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Deh, ambik kale tando. Deh. Lepah tu kito gi baco cukup 100 kali, lagu mano Nabi royak ko Saidina Ali. Yo katonyo, adolah baginyo, bagi ore hok baco saat ni tu, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. 100 kali ore tu baco, aman daripado papo. Jadi yo duduk dale dunio ni selamat. Tak jadi sesok. Palo ni kito duk sesok, duk sesok duit. Hok duk kecek tak sesok hati. Saidina Ali kalu ukur ngan duit, mek mano tak ado duit pitih. Tapi hati yo kayo, hok duk nok bena kayo hati. Sabab Nabi yo tak bile ore kayo duit pitih dirham, tak bile, Nabi tak bile kayo. Hok Nabi bile kayo, ore kayo hati tu. Hanu. Pah kito lo ni banyok sesok hati. Ha, duit pitih tu banyok doh, ngan rokok, ngan die, kereto, putih, tapi hati sesok. Ha tu apo tu sih? Sabab Nabi tak bile nah. Ore kayo harto Nabi tak bile. Nabi bile ore kayo hati. Pah di sini, ore yang berlafaz dengan la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin buleh 100 kali sehari, ore ni adolah aman daripado papo. Dio tak sesok dio. Hati kayo semua. Sebut kato hati kayo ore tak serabut weh. Duit tak dok dengan duit ado serupo yo. Sakit ngan tak sakit serupo yo. Allah, hok tu payoh lah. Ha. Nok cari mano ubat hok ni ni? Ha, male ni temu doh weh. Neh ke? Baco lah. Ni gak anok sikik tak berjuruh pun serabuk. Deh, menatu baloh pun serabuk. Nego rugi pun serabuk. Bare curi demo pun serabuk. Duk buh serabuk le palo tak ado berado duo dunio, yo dunio. Tuhe duk uji tok sok lagu tu lah. Dunio. Sebab ore panggil ad-dunya darul bala. Dunio tempak uji ye. Deh, menego, ha, keno curi, tak leh gi doh. Keno ado labo, keno ado rugi. Nah ke? Ha, deh tu nok royak deh. Ha, kemudie bendo ni pulok. Bendo kito kijo, ado buleh, ado tak leh, kade-kade tadi huje. Ado kerak keno curi demo. Lagu tu lah. Kemudie bilo kito hati tak apo-apo, yo deh ore panggil bendo ni. Ha, ni ubat setengoh daripado deh. Ha, tu baik, ingak molek. Deh. Pah lagi pulok iyo keduonyo, dan menjinok-jinok iyo, iyo bare siapo hok baco 100 kali sakni. Kelimoh la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin ni. Nah, bilo iyo baco iyo sakni tu, Tuhe menjinok-jinok iyo daripado lia pado kuburnyo. La ilaha illallah, penutung. Jadi mati sesok masuk dale kubur, dio duk dale dunio loning, dio tak tinggal hok ni. Hok ni sampai kato kito motong pun deh beleh serih, serih, serih. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Beleh-beleh duk hayun duk anok. Beleh-beleh duk tak keto. Buleh tebawok lah kalu kito ingak ko akhirat, hok ni kito nok make lepah akhirat. Neh, supo Kak Mah dio buleh duk jua ike, Allah, buleh tebaco. Neh ke? Po Tok Ji Mak Ihan buleh jua mari, Tok Ji Nang buleh duk jua, buleh tebaco. Penutur yang dikasihi semua. Neh, hok ni Saidina Ali hok Nabi royak ke dio. Buleh menjadi jinok tak lia le kubur, lia le kubur ore kesik. Kesik lah lia, takut go tu, takut go ni. Tapi dok weh, denge amale la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, dio baco 100 kali sehari, jadi Nabi royak ko Saidina Ali tak jadi lia duk le kubur. Ha, tando molek wak amal lah, insya-Allah lah. Kito tak lamo doh. Okey, duk kaceh-kaceh kijo le dunio, tak leh beli li การบินไทย. Duk naik cole tu doh, oh weh, nok royak weh. Ha, keto tahu le buku lagi tu naik cole sika buruk. การบินไทย tak beli doh, sampai kalu tak teke amale ni katik tak ado jale lah. Nah ke? Ha, tu ore panggil masuk le kubur tak jadi lia. Masuk le kubur jadi Tuhe wi menjinok-jinok denge amale kito baco sakni. Duo. Yang tigo pulok, dan dibukokan baginyo, bagi ore baco la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin ni, al-malikul haqqul mubin ni, Tuhe buko dio gapo? Berapo pitu, berapo pitu syurgo. Allah, Tuhe buko pitu syurgo. Buko ko kito duk dale kubur, yo tak ado royak lah. Buko ko kito nok mati pun tak ado royak lah. Tapi denge kito amal ni, yo buko lape ute pitu. Allah, berapo ute pitu syurgo, banyok tu buko wi kito tengok. Tu apo tu? Hikmatnyo Tuhe bui kelebihe kerano kito maso hidup lo ni, kito gi baco la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Ha, deh tu nok royak tu kelebihe sangak, kelebihe sangak. Ingak molek penutur deh. Ha, kalu raso tak ingak gapo, komen dale tu nati ambo tulih. Deh. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Ha, tu satu amale hok male ni untuk kito buleh wak amal selalu doh. Hok sakni kito ngaji sakni hok kito nok beramal soh. Deh, ha, soh tak soh. Deh, caro usul tu bab kito iktikad. Hok ni amal caro kelebihe sakut teh, nok wi kito selamak dunio lepah pado papo, nok wi kito deh selamak dale kubur tak jadi lia, makno menjinok-jinok dale kubur denge amale sakni, dan yang tigonyo Tuhe buko segalo pitu syurgo wi kito napok. Deh, ha, begitulah di antaronyo amale nge caro mudoh. Ha, pah tu minggu depe kito cari pulok satu amale untuk nok wi buleh amal hok mudoh. Pasal ni raso tak payoh. Hok minggu depe pun tak payoh. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Hok minggu lepah kemare. Taruh wak amal tu. Hok male ni, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, wi buleh 100 kali sehari. Bawok wak sebeh, bawok molek, sebeh belana doh. Hok kito wak kelik Mekoh, hok demo dekoh kelik Mekoh, bawok, bawok. Ha, ke baco, ke baco, baco. Tuhe buke tak tahu, tahu banyok mano pun, tapi mudoh kito sakat teh habih cukup sekeliling, buleh 100. Wak amal hok lain pulok. Mugo bare tak ado berapo. Deh, ha, ambo raso pun sekat tu lah male ni, tengoknyo lebih kure lagi 10 minit pukul 9. Deh, ha, lebih kure seje lebih doh kito mari muzakarah pado male ni. Insya-Allah lah, apo sajo deh, hok sikit banyok silap, ambo minto maaf banyok-banyok lah, hok bunyi kasa sikit banyok. Deh, hok molek lebih daripado ambo, hok molek deh daripado tubik sikit pado ambo tu adolah hidayah taufik Allah Taala, minto wi Allah Taala buleh kito beramal, buleh kito pakak apo namo beramal supayo kito nok make lepah pado mati. Deh, mudoh-mudohe lah, deh, kito ake selamat dunio dan akhirat. Ha, lepah tu ambo sudoh denge lafaz mulio, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha, ado soale, ha. Ha, zikir yo ado duo penutung. Hok Tuhe kato, "Ya ayyuhallazina amanu zkuru zikran katsira." Tuhe suruh kito sebut dio, kito ore berime suruh sebut wi banyok. Banyoklah deh. Makno ya ayyuhallazina amanu zkuru zikran katsira. He ore berime, hendoklah mu sebut ke aku ni, sebut wi banyok. Lepah tu zikir tu yo ado duo. Deh, penutung. Zikir yo ado duo, zikir nge makno menyebut ialah tubik pado mulut. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dul amin. Hok tu hok tubik pado mulut. Subhanallah, subhanallah, tu zikir pado mulut. Yang keduo pulok, zikir nge makno mengingat atau dio panggil hati. Lepah tu hok dale tanyo soale kato, lagu mano zikir hati? Tak ado apo, kito ingat ke Allah Taala. Ingatlah ke akhirat. Ingat ke Nabi Muhammad. Pi mak atau kelimoh zikir ni, kelimoh yo ado namo Tuhe, tak ado apo. Kito ingat lepu kito, Allahumma salli ala Muhammad. Tak ado tubik nge mulut, tapi lah dale kito selawat Nabi. Tu dio panggil zikir jugo. Ha, zikir nge makno mengingat, hati dok ingat ke Allah Taala sokmo. Atau kito sebut dale hati kito, subhanallah, subhanallah. Mulut tak tubik, hati dok jale. Tu zikir hati. Ha, mengingat dale hati, ore panggil zikir hati. Hok sebut nge mulut bra, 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 bra. Ya Latifu, ya Kafi, ya Hafizu, ya Syafi. Hok tu menyebut, ore panggil zikir nge makno menyebut. Pah mano molek sekali, gi jadi kosi duo tu penutung. Nah, mulut kato subhanallah, dale hati Allah Taala Maha Suci pado sifat kekurange. Mulut kato alhamdulillah, dale perut segalo puji bagi Allah. Mulut kato la ilaha illallah, dale perut Allah juolah Tuhe. Hok ni molek bena nombor 1. Sebab belafaz denge mulut, hati mari hadir makno. Nah, ya Latif, wahai Tuhe yang Maha Melembut, Tuhe yang tak balah selalu ore derhako nge dio. Ha, hok mulut kato apo? Ya Latif. Dale perut, Tuhe yang Maha Melembut. Allahu Akbar, mulut, hati, Tuhe Maha Besar. Hok ni hok nombor 1 ni penutung. Perut nge mulut ni kosi molek. Ha, lebih-lebih lagi lafaz la ilaha illallah. Hok ni hok nombor 1 zikir. Afdalu zikri, dan selebih-lebih hok kito dok sebut ni, hok kito dok zikir ni adalah la ilaha illallah. Nombor 1 hok ni kali ni. Hok nombor 1 lagi kito sebut la ilaha illallah, dale perut kito ingat Allah juolah Tuhe. Buleh pahalo penuh langit bumi. Pah, la ilaha illallah, ingat ko syurgo, ingat ko nerako, ingat panah di pade mahsyar, ingat takut le kubur, buleh 700. La ilaha illallah, duk ngatik tepak ore mati, male tamo, ingat kato TO tidok sekup peri. Ha, tak ado nok buat lagi si mati. Tuhe duk ngatik, male tamo tidok mi meroh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Le perut duk teringat kato TO tidok mi meroh. Hok ni buleh 10. Ha, ngatik jugo, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi tak tahu kelimoh la ilaha illallah mari di mano-mano. Tak tahu kato perkataan ni mari pado hadis ko, tak tahu mari pado Quran. Buto tuli betul sungguh. Hok ni tak leh apo-apo. Ha, ni penutup yang dikasihi, sabit ore samo-samo duk mengatik, samo-samo duk zikir, samo-samo duk ingat Allah, tapi tak samo bagi pahalo pulok. Sebab mengikut di atas so ikhlas kito, yang keduo makno kito reti tak reti tu pulok. Sabit hok molek sekali, zikir ngan makno menyebut lafaz la ilaha illallah. Mengingat hati Allah Taala juolah Tuhe. Hok ni hok อันดับ 1. Pahalo banyok. Ha, pehe deh penutup dikasihi. Ado apo lagi? 14. Ha, 22 tu sunat rawatib capur semuo penutup. Nah, mano nok bile sekali lagi. Duo rakaat duk di subuh. Deh, duduk di zuhur tu lape. Awal pak, kemudie pak. Pehe doh tu deh. Ha, lepah pado belum semaye subuh pak rakaat. Nok wak satu sale tak apo. Aku semaye sunat zuhur pak rakaat belum. Ado apo? Ore panggil satu sale. Supo kito semaye zuhur ni lah. Sapa tahiyat awal, wak tahiyat awal kito bangun. Lepah tu, lepah zuhur pak pulo, aku semaye sunat zuhur kemudie. Ha, pak rakaat tu sunat kito pun. Ha, tak ado apo, satu sale, nok becek ko molek. Deh, duk di subuh duo, duduk di zuhur lape, duk di asar pak. Ha, berapo doh? 10 nge 14. Duk di semaye maghrib pak. Hok belum duo, hok kemudie duo. Jadi 18. Duk di isyo pulo pak. Hok belum duo, hok kemudie duo. Jadi 22. Pah kemudie 22 ni ado hok muakkad, ado ghairu muakkad. Hok muakkad duk di subuh duo. Duduk di zuhur pak, hok belum duo, hok kemudie duo. Jadi ni, asar tak ado muakkad. Duk di maghrib duo, hok kemudie, jadi lape. Duk di isyo duo, hok kemudie, jadi 10. 10 ni hok muakkad. Gapo muakkad? Hok muakkad Nabi buat tak pernoh tinggal lah. Kak-kak nge wajib, tak pernoh tinggal. Tapi buke wajib wak sokmo. Hok ghairu muakkad ni, wak ratib, dok ratib. Ha, deh. Wak ratib, dok ratib. Hok ghairu muakkad ni yo ado banyok mano? Yo ado 12. Duk di zuhur pak, duk di asar pak, lape doh. Duk di maghrib duo, ha, 10. Duduk di isyo duo, 12. Kemudie soale sakni yo wak 14. Ha, yo wak 14, yo wak betul mano? Ha, keno soal tamboh lah, 14 tu. 14 buleh jugo. Subuh duo, zuhur lape, 10 doh. Lepah tu, wak asar pulo pak, 14 doh. Lepah tu, maghrib tak ado wak, isyo tak ado wak. Ha, tak ado apo. 14 doh. Ha, buleh kiro belako 14 ko anu tu. Ha, apo doh penutup? Ha, 14 ko ni pulo. Ha, subuh duo, subuh jange tinggal weh, yo maha. Ha, subuh duo. Ha, zuhur pak, wak depe duo, belake duo. Jadi ni. Asar wak duo, jadi lape. Ha, maghrib wak duo, wak lek belake, sudoh main maghrib. Ha, jadi 10. Pah isyo, ha, isyo kito wak berabih. Hok belum duo, kemudie duo, 14 jugo. Ado apo nok wak 14 pun. Tapi ingat atah hok muakkad 10. Hok babo bile sakni. Subuh duo, zuhur pak, zuhur pak tu ado duo depe, ado duo belake. Asar tak ado. Maghrib ado duo hok muakkad lepah main maghrib. Jadi lape. Isyo ado duo lepah hok main isyo. Hok belum tak ado. Cukup hok muakkad. Lain pado tu ghair muakkad. Ha, deh, pehe penutup deh. Ha, napok. Apo lagi? Sajo aku semaye sunat subuh duo rakaat. Kerano Allah Taala. Sajo aku semaye sunat subuh, tak apo, sekat tu tak ado apo doh. Tu, khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih maha pado dunio dan bare dale dunio. Pah kito nok gapo lagi doh. Sampe tu kato Nabi sapa qada nok ni yo tak buat. Pah kito tak ado tego-tego, umur 63 doh samo maha nge Nabi doh. Samo tuo doh. 63 tahun doh weh, tak ado buat lagi. Ha, mano ni kito bertemu lah. Hok duk buat alhamdulillah doh. Nah, hok Nabi kato rak'atani salatul fajri, duo rakaat semaye sunat fajar, khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih maha pado dunio dan bare dale dunio. Bangun pak molek kok. Samo taro nok gi semaye ko ore duk be tu kito wak rumoh. Aku semaye sunat subuh duo rakaat. Atau aku semaye sunat fajar duo rakaat kerano Allah Taala. Tak ado apo-apo doh. Pah tahiyat, tahiyat ni yo. Fatihah, Fatihah ni yo. Pah gi sejik. Gi sejik kalu kito nok wak pulo, kito semaye sunat tahiyatul masjid. Ha, yo sunat ni yo semolek kito wak rumoh. Tak soh duk cu lah ke demo, yo sunat kito wak rumoh sunat. Tapi tak ado weh kito raso gaduh kalu kito gi wak sejik buleh jadi demo tunggu kito sebentar. Ha, tak ado apo wak sejik. Ha, tapi kalu maso panje, molek sunat kito wak rumoh. Ha, begitulah niat dio, sajo aku semaye sunat subuh. Kalu nok usolli, usolli sunnatas subhi. Deh, rak'ataini lillahi ta'ala. Sajo aku semaye sunat subuh duo rakaat kerano Allah Taala. Ha, buleh. Apo lagi? Ha, tak ado apo lah. Lah ni tak ado lockdown doh. Yo masalah ore panggil apo buku taat ngan buku semaye, yo lain hal duo tu. Doh ke? Hok diri taat tu ore panggil hok tu mesti doh kito ore betino. Adopun tibo-tibo di antaro tok laki tak semaye. Sebab soalnyo adokoh kito keno taat pado tok laki? Ha, deh. Pak tak semaye, tak semaye selako ke limo waktu tu. Kalu tak semaye so, tak semaye so tu. Ha, ya, tak semaye lasung. Ha, bilo tak semaye lasung, buku tak semaye dio tu yo ngan Allah Taala. Hok tu dio ngan Allah Taala. Kito wajib tak redo tok laki ku tak semaye. Dale perut tu jange redo tu. Adopun segi dio tok laki kito tu keno redo. Hok tu kito keno redo, yo tok laki kito. Bilo tok laki kito, kito wajib taat pado dio. Hok tak caro ngan ugamo. Dan kito pulo apo namo ni keno hormat kepado dio kan dio tok laki kito. Doh ke? Ha, dio suruh kito menanok weh. Tak ado apo kito keno gi menanok. Doh ke? Ha, sebab gapo? Sebab hok ni nati kito taat kepado dio. Adopun dio tak semaye tu, hok tu soal dio ngan Allah Taala. Nah, cumo ahli kito ore tino wajib kito tak redo hok dio tak semaye. Tak redo, nyo dok suko dio tak semaye. Adopun dio taat patuh diri kito kecek molek gapo hormat pado dio, hok tu nok tinggal tak leh, hok tu nati kito. Nah, melainke kalu kito nasihat tak apo lah, abe tak je tengok lah, abe semaye. Mitok lah, wi abe semaye dengar ore ngajar lah, 15 sekso ore tak semaye be. Ha, royak dio molek. Nah, hal ni sekso dale dunio. Ketiko nok mati tigo sekso abe. Masuk dale kubur tigo sekso abe. Jupo denge Allah Taala tigo sekso pulok. Ha, tu nasihat ore pi royak jale. Yo nok paka tak paka soal dio. Adopun segi hok kito taat patuh dio tu, hok tu mesti kito keno taat patuh kepado dio. Tak ado apo tu soal daripado hok kito taat dio. Hok dio tinggal semaye, hok tu soal dio ngan Allah Taala. Tapi diri dio tak tinggal semaye, ha, diri dio tak semaye, hok tu wajib kito jange redo samo sekali hok tu. Ha, wajib hok tu jange redo samo sekali hok tu, tu doh. Ha, tu begitulah di antaronyo. Ado katonyo suku-suku, ado kato sekali, tapi kaul muktamad yo lah doh lah. Kalu kato sajo aku semaye sunat paja, keno ko subuh doh. Ha, deh. Kato sajo aku semaye sunat subuh duo rakaat Allah Taala. Keno pado sunat paja doh. Paja-paja tu makno subuh doh lah. Masuk paja kok, tubik paja. Ha, apo timbul paja sodik, ore panggil masuk waktu subuh. Ha, bilo masuk waktu subuh, sunat kito semaye sunat paja. Yo lah paja tu, paja sodik tu doh lah. Ha, tak ado apo lah tu. Deh, di antaronyo ado kato lah lain. Tapi kalu kito buh pun tak ado apo doh. Ha, khilaf tu ado rahmat bagi kito. Kito nok buh sajo aku semaye sunat paja pun tak ado apo lah. Sajo aku semaye sunat subuh pun tak ado apo lah. Asal tempat penting sekali, nok wi buat yo. Okey. Ha, hok duk nok kito subuh, hargo yo maha, hargo maha. Deh, mah maha cakap doh Allah, nok guna mah tak ado ngan dunio dale dunio. Deh, ha, dale dunio, apo namo, khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih maha pado dunio dan bare dale dunio. Ha, apo lagi? Ado tak apo? Mari he. Ha, yo ore panggil ore tino hare ngan sebab he ni banyok perkaro sapa 11, 12 denge riwayat lah. Pas setengoh daripado harenyo ngan sebab kito baco Quran. Tak ado nok kiro lah surah apo-apo, surah Qul Huwallah. Deh, surah Al-Mulk atau surah Taba atau surah Sajadah. Deh, walau Fatihah sekalipun tak leh, hare kito baco Quran, kito duk le uzur. Kecuali hok sikit-sikit tak apo lah, serupo duk berdoa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Hok ni ayat Quran, tapi kito duk lazim buat nak-nak hari. Tak apo kito ingat atau doa. Atau kito terbaco nak, apo namo ni? Nah, apo namo di antaro kito kato kito duk wak ma sakut teh denge, apo namo ni? Ayat-ayat ngan doa samo. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Hok ni ayat Quran jugo, tapi kito duk wak doa hari-hari, wak wirid. Tak apo jugo. Adopun tabarakallazi kito duk wak wirid, hok tu tak leh, yo Quran. Hok ni doa. Nok buleh jugok kito nok baco Taba, nok baco Yasin, tapi baco jange wi denga telingo. Buko pak jugok, bunyi muluk sajo berdenyuk. Tok soh wi denga telingo. Ha, kato ulamo tak apo. Ha, hok dio kato hare-hare kito duk lehe baco Qure tu, sekiro kito denga lah hok kito duk baco baru hare. Adopun duk mumak muluk sajo, tak bunyi ko telingo, walau duk lehe pun kato tak hare tu. Ha, tak hare deh. Ha, sebab tu di antaro surah Al-Mulk pun baik, surah Waqiah pun baik, kalu kito duk dale uzur, hare kito baco bilo kito denga diri kito. Melainke doa kito duk istiqamah nge dio semo. Atau selain kato ulamo, kito baco Qul Huwallah. Nok kelebihe tigo kali baco Qul Huwallah, menepati Qure kali habih. Pah kito nok baco semo, pah ahe, kito nok baco jugok. Ha, kito ingak zikir, tak apo pulok. Sikik-sikik lah, banyok tak jang jugok. Ha, tigo kali Qul Huwallah ku tak tingga-tingga hari, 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 hari. Kemari duk dale uzur, lagu mano buleh baco? Buleh, tapi Qul Huwallah tu kito niak zikir. Ha, banyok-banyok tak leh jugok, sapa sejuh niak zikir nak beri ko lain pulok. Ha, di antaronyo deh. Ha, begitulah. Bedo. Ado apo lah? Yo, asalnyo ore panggil baco Qure ni, hok moleknyo ore panggil belum subuh tu yo ado gak royak. Sapo-sapo gi baco ke apo namo ni, ha, Qure, ha, belum subuh gi buleh wi apo namo ni, ha, gi buleh ke 200 ayak. Ha, 200 ayak ni banyok jugok lah. Ha, 200 surah, ha, 200 ayak lah. Ha, Yasin 80 ayak, 83. Deh, ni kito gi baco lah 200 ayak. Mako denge hok ni sebagai jadi hujoh kito dale kubur. Duk kali nge kito sungguh tu. Deh, hok kito tiak-tiak wak amal belum subuh kito gi baco, buleh 200 ayak. Yasin 83. Ha, sikiknyo. Wi buleh 200 ayak pun untung. Deh, ha, denge kito baco lepah subuh. Ha, deh, lebih hok tu sikik. Ha, di antaronyo. Ha, habih lah. Habih. Ha, begitulah penutup dikasihi semuo, deh, mari kito ambik bahagie samo. Terimo kasih banyok-banyok lah. Di antaro buleh kito ambik denga sikik banyok dan mitok Tuhe buleh kito beramal supayo kito nok make lepah pado mati. Deh, ha, wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna a'udzubika min jahdil bala wa darakis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. لا إله إلا أنت.